Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Syukur pujoe tapuwoe keupada Po teu Allah. Allah awalu, Allah wal akhiru, Allah wal zahiru, Allah wal batinu. Allah nyang peujeuet tujoh lapéh langét, tujoh lapéh bumoe, serta asoe keuduanya, nyang Allah hana beuteumpat, nyang Allah hana beubeuntuk. Makanya, tanyoe nyang ka lheueh neupeujeuet lé Allah nyoe, dari asal geutanyoe hana, dudoe Allah peuna, dari nyang ka na nyoe pun saboh saat tanyoe akan tawoe bak Allah keumbali. Asai bak tanoh, muwoe bak tanoh, Tuhan peuteungoh di padang mahsyar. Seulaweuet serta saleuem keupada Habibina, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem keupada keuluwarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang mutabi'. Ulama bintang bumoe, ulama waréh Nabi, ulama geunaséh Allah. Bék tahina, bék tabenci, bék tacaci, karena nyan waréh para nabi-nabi. Yang mulia kepada Abi selaku pucuk pimpinan dayah yang geutanyoe muliakan, serta keluarga. Yang mulia bandum gurée-gurée, dewan guru. Yang mulia para santri nyang agam nyang inong. Yang mulia Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan anggotanya, Ketua Pemuda bandum muda dan mudi. Yang mulia Muspika, kalaulah na hadir, dan nyang kamoe muliakan keu bandum ureuëng syiek kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Malam nyoe lôn tuan undang keunoe dalam komplek dayah geuyue bi tausiah mau'izah. Sebenarnya malam nyoe tajak keunoe kon taceuramah, tacok beureukat lam dayah. Nyoe taceuramah cit ka sabe-sabe seumeubeuet, maka jih tageudeungoe ureuëng dayah jak ceuramah, hai geudeungoe nyan, jak meu'en keudroe. Padahai malam nyoe jauh-jauh neundang lôn keunoe, neubi watée keu lôn meusijeuem, adakala sijeuem siteungoh, adakala 2 jeuem. Beutatap muka dua malam nyoe, alheuh nyan teuk peue nyang na peungalaman dan ilmu lôn sampaikan, nyang jeuet neupakée, neupakée, nyang jeuet neupakée, neukeubah. Seulepas nyan ulôn woe keudeh bak teumpat droe, droeneuh tinggai inoe. Pahala nyang geubi lé Allah uroe kiamat tacok, nyang geubi donya pih hana rojak teuh. Meuteubi pahala seumayang teugleng-gleng keu bak u, pahala puasa teugleng-gleng keu bak u. Mungkin tanyoe sombong. Adoe peugah-peugah bak gob, nyoe pahala jak beuet lôn, nyoe pahala seumayang lôn, nyoe pahala pulan lôn. Nyan lé gob jih peujeuet kareubah, aleuh seumayang peugah gob reubah lôn. Tapi maka hana geupeujeuet. Makanya malam nyoe bi watée keu lôn para santri, nyang agam nyang inong. Meunyoe na kueh-kueh bagi aju, bèk bagi deungon lôn peugah haba. Awak nyoe bijôh kueh lôn peugah haba. Keudeh geuh kueh-kueh kubah nyoe ilée, cit bagi piala sigoe ngon kueh. Ya. Alèh nyan nyang keudua, sebenarnya tanyoe taduek lam dayah, kon mangat nyang ubit-ubit dak tanyoe nyang ka tuha-tuha mantong payah jak u dayah. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, jak beuet dari ayunan liang lahat piôh. Seandai jih na piôh beuet, kabéng piôh dum Abu Kuta Krueng. Abu Paya Batèe na piôh, kana beuet nyoe na piôh. Sampai lam kubu mantong na talkin. Ka lam tanoh mantong pakai talkin. Tapi pakon ureueng beu-o beuet? Kana nafsu. Nafsu han talo, leumoh kan. Talo nafsu ngon tanoh. Nafsu han talo jih, leumoh kan. Keujeuet nyoe ureueng puasa leumoh nafsu. Ci pakat ureueng teungoh geupuasa, ci pakat jak panton, jak bloe ija bajèe, ci pakat. Takheun sikrek, tajak panton, jak bloe ija bajèe, lôn, oh, ka jak keudroe. Hai, meukeumomot leumoh, leumoh. Pakon? Kana puasa leumoh nafsu. Tapi nafsu han talo jih, leumoh sagai. Barô talo nafsu ngon tanoh. Nyan talo. Kiban maksud talo ngon tanoh? Watèe ka geupeuéh lam tanoh, ka geuron tanoh, barô talo nafsu. Meunyoe mantong meumet-met lagèe nyoe, teutap meunafsu. Wan nafsu katifli in tuhmilhu syabba ala hubbi radha'i wa in taftinhu yanfasimi. Nafsu tanyoe lagèe sinyak, dijih bak mak dimom susu. Meunyoe sinyak hana talah, sampai tuha imom laju. Keumanang tuléh lam Dalail Khairat. Nafsu tanyoe lagèe sinyak, dijih bak mak jimom susu. Meunyoe sinyak hana talah, sampai tuha jimom laju. Keujeuet umu 2 thôn geulah. Ya, inong-inong 2 thôn ka geulah. Agak-agak sampai tuha na lalah. Kutai. Lôn keumbok peugah keu nafsu. Makanya, nyoe meunyoe pakon ureueng beu-o ibadat, nafsu brat. Nafsu brat. Alèh nyan adék-adék teungku nyang ubit-ubit ka neujak beuet. Watèe ka tajak beuet bèk bangga ngon malém. Karena leubeh malém Iblih. Iblih 80 ribèe thôn seumeubeuet, kon beuet, seumeubeuet. Iblih 80 ribèe thôn. Pulang tanyoe baru 8 thôn, dia, "Ka keumang punyueng-punyueng nyoe keu lôn sapeue keu." Sombong cucoe Iblih. Keujeuet watèe ka jeuet keu teungku bèk sombong-sombong. Beuseunyum-seunyum, dak jeuet meureumpok kaméng ngon kaméng tu. Jeuet sombong-sombong, leubeh malém Iblih. Dan pun tanyoe ka taibadat, bèk bangga ngon ibadat. Leubeh hayeue ibadat Syekh Barsesa. Syekh Barsesa 80 thôn khalut, khulwah, mengasingkan diri 80 thôn Syekh Barsesa. Tapi watèe maté pun hana. Bèk bangga ngon makrifat. Leubeh hayeue makrifat Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura kiban makrifat, teumbus u langèt. Tapi watèe maté hana göt. Kiban cit watèe ka tabeuet, jaga padum-padum boh, meunyoe ileumèe mendapat keberkahan. Jeuet dak tanyoe nyang tuha-tuha, neujak bak beuet. Teuma meunyoe neumandok lagèe awak nyoe, hana mungken lé. Teuma mandok lom lagèe ureueng nyoe, hana mungken lé. Seubiet-biet cit neujak keunoe bak Abi, "Assalamualaikum Abi." "Waalaikumsalam." "Peue na?" "Lôn jak mondok lom." Geukheun lé Abi, "Padum kamoe?" "60." Ah, tabileueng-bileueng umu galeh cit 3 thôn teuk. Mungken di Abi ka lhèe bilék geubuet keureunda. Oh, peue tapeumondok lom. Kan tok jak beuet-beuet gobnyan umu. Cuma nyang tuha-tuha tajak beuet tiga-tiga Jumat tiga ka jeuet. Sami'na wa ata'na ka jeuet. Lakèe meu'ah Teungku, son neupindah iko keudeh, bèk ulong-ulong. Lheueh nyan, nyang pertama, meunyoe peureulèe ileumèe beubeureukat, jaga adab deungon guru. Meunyoe hana adab tabeuet, beubeutat kitab mahali neubalek ulèe wiyueb neubaca, na beureukat. Adab tan ngon gurèe, adab tan. Ulôn ngon gurèe-gurèe Alif Ba cit tayum lé, meurumpok bak jalan. Biasa bak tanyoe ka malém. Meuteu'oh, peue lah nèk nyan, peue lah nèk nyan. Aci peuenteng sigoe gurèe Alif Ba nyan, rot bak sot lom Tuhan. Nak peue tasombong droe teuh. Adab penting, adab sopan santun. Peugah haba beumulia. Ngon mak, ngon ayah, ngon gurèe, peugah haba beuleumbut. Maka jih geucok tabiat unoe. Nan turi unoe? Tawon. Turi tawon? Unoe. Bak unoe na padum macam. Nyang iduek bak tanyoe tabiat unoe paih gèt. Nyang peurtama, unoe teupajoh makanan dipiléh-piléh. Nyang unoe. Unoe hai pajoh barangkaho. Na ton eu unoe pajoh martabak. Pajoh. Unoe pajoh makanan piléh-piléh, saripati bungong, nya unoe. Maka jih ureueng meuiman, ureueng Islam, ureueng meuiman, makanan piléh-piléh. Bèk seupôt mandum. Sampi goe, kopi goe, pu goe. Keujeuet di binatang ituri tagoe. Lagèe leumo, leumo ituri jiteuh makanan, naleueng, ôn pisang ituri leumo. Tanyoe han turi lé. Papeuen, seng makanan. Sigoe-goe aspal pajoh. Keujeuet idong leumo, ikheun leumo, godroe beungangkah tah ikheun. Makanan hana tapiléh-piléh lé. Sidroe ureueng meuiman, sidroe ureueng mukmin, makanan piléh-piléh, nyang ata droe pajoh, nyang ata gob keubah, nyang halal pajoh, nyang hareuem keubah. Lagèe tabiat unoe, unoe teupajoh makanan piléh-piléh. Nyang keudua unoe, watèe pajoh piléh-piléh, watèe toh madu. Geutanyoe lagèe nyan cit. Tapi sang meunyoe bak toh madu sang hai cen. Maksud toh madu, peugah haba beuseumanis madu. Kadang ureueng tajak u blang cit kuat manyang. Hai ho nyan, ka teupeue cangkôi bak bawöh ku ka tanyong lom. Aci jaweueb beugöt. Hai ho nyan, lôn keumeung jak u blang. Hai nyan ho nyan. Jaweueb, ada gob. Jadi, oh gob teumanyong pih hana. Ulôn tanyoe sama-sama santri, kadang tiri, bukon, tima jak manoe, kadang teungoh meurumpok ngon mobil, "Hai, ho nyan, kamu nanya?" Jadi sakét até gob. Sakét até bahaya. Kalau pedang melukai tubuh, masih ada harapan sembuh. Kalau bahasa melukai hati, hendak ke mana obat dicari? Sakét, sakét. Sigoe droeneuh ma, até puong keu ilakoe, puong keu jurubok. Hai ho teuh, na pat lôn. Nyoe jurubok nyoe ka panggang, dia beumeucéh di panggang. Sakét di nuan. Aci neuteubiet su beugak keudeh, masa lôn crôh gét jeuet. Kan lagak. Masa lôn crôh jeuet. Masa lôn tagot gét jeuet. Hai jeuet cit. Ka meunan, nyoe ka beumeucéh di panggang, ka tak muat nyukon. Sakét bahasa. Peugah haba beuseumanis madu, lagak bahasa. Keujeuet-keujeuet paké dah, lam rumoh keu nyang punca makan. Nyoe gohlom nikah jameun peue-peue. Fulan, fulin, ini, itu, gajah, kuda. Teukaleueng kawin lagèe tipoh miong lam rumoh. Bahasa bahaya. Meunan cit kadang ureueng inong ka lheueh geujumur rijak lam uroe, cit neukheun sikrek. Hai ho nyan. Nyoe lôn keuadaan kan reudôk. Peuteukeu ujeuen lôn keumeujak khauri nyang pat sampéng kan. Tapi jak lam uroe. Pasti teuôt lakoe, jak joh nakeuh, meunyoe teukeudi ujeuen lôn cok lôn. Bahasa kok. Nyoe kon teubiet ngon tahcet di sampéng kali keunong liek-liek peudak. Ka teubiet. Nyang ija lam uroe, bèk neuwèe keunoe, neuwèe keudeh, meunyoe bulut neueu beuh. Ibeudôh lakoe cok parang plak, kok taloe mahambu. Cok empat, tutoe hana gèt teuga. Jadi, bahasa nyoe bahaya bahasa. Jaga lisan. Makanya sebab-sebab ureueng inong tamong lam neuraka nyang keu nyan sebab. Nyan sebab-sebab tamong ureueng inong lam neuraka karena hana jaga lisan. Peugah haba sakét até lakoe. Kamoe murit, peugah haba sakét até guru. Hana beureukat ileumèe nyan. Kalon ureueng jameun, teusuku aneuk miet geumè babah teungku sampoe rumoh, baca Fatihah, geupruk, insya Allah puléh suku. Tanyoe mahli teusumbut, tapruh suku aneuk gob. Di aneuk miet bandih kalon teungku mai iklik. Ka beujeuet iklik, wajah teungku manok yo. Watèe beuet hana gèt sagai. Iji kan meunyoe tanyoe tabeuet, adak beulagak bah beubangai beuet. Bah beubangai keudeh, sabab nyang bicara kon droe teuh, nyang bicara Allah. Man jadda wajada. Siapa yang bersungguh, pasti mendapat. Na goe cerita sidroe aneuk muda galak keu aneuk raja, beureutéh tadi. Iji beureukoh itam. Cukôp tadi aneuk raja. Jadi aneuk raja iduek ateueh tingkat rumoh iduek. Kok tari ureueng? Nyoe ureueng tari andok jak kok. Tari that, aneuk muda nyan jak taloe jalan ikalon, aneuk dara nyan. Tapi rasa galak na, tapi apa boleh hendak dikata. Karena tak mungkin lah. Ha mungkin, ha mungkin, karena jih aneuk raja nyoe ureueng miskin papa. Tapi saboh uroe aneuk muda nyan dikekangkan até peugah bak mak. Karena dua ngon mak. Ihôi mak, mak, peue, mak, peue. Lôn mak ka meuhajat meukeuluwarga. Alhamdulillah. Neutulông mak jak lakèe siat. Soe? Si fulan mak. Keupeue aneuk? Aneuk raja mak. Peue sakét keu kah lé peue? Ka eu teupeue aneuk, ka eu hiji, ka eu hidroe keu nyan. Mak, neujak mak, neusayang keu lôn mak. Imak ka na ka geuklik-klik, ka geujak. Trok keunan bak rumoh raja. Assalamualaikum, bukon raja ureueng dah lukah. Hana ureueng ngerti jawab itu raja. Peue na, ka meurumpok ngon raja. Hana raja, hana lukah ureueng. Kon, peue nyang teuleukah lôn, lôn jak keunoe, hajat kamoe rayeuk. Nyoe keuh ureueng awai nyang ka kamoe jak pot bungong, teuma reunong hana panyang neupeupuong lawak. Kamoe jak keunoe, kamoe jak lamar. Teuduek deungon raja. Nyan peue droen hana bahasa laén lé peue tan. Lôn droen ilée. Angkang buet ya lamar. Meudroen hai neubli, peue lamar gob? Kheun lé mak si agam nyan. Kon hom raja, inyak jak lamar aneuk droen. Padahai raja nyan hana keuneuk tem, geupeuduek jih lé. Ka jeuet. Ka jeuet aneuk lôn, lôn tem aneuk droen, tapi deungon syarat. Peue syarat? Nyoe payah mita beulian. Saboh umpang. Bak beulian saboh umpang. Meuh ngon beulian leubeh meuhai beulian. Pakon ureueng agam hana pakai meuh, pakon ureueng agam hana pakai beulian. Karena beulian nyang peurtama hana itudoh hareuga gob. Adak tasok beulian bak jaroe meugleh-gleh dipike peue nyang kaca limong nyan. Hana itudoh hareuga gob, maka jih jeuet pakai beulian ureueng agam. Tapi meunyoe méuh ureueng agam hanjeuet pakai. Pakon? Karena bak méuh na peunyakét. Setiap neusôk méuh na peunyakét. Jadi peunyakét méuh itamong dalam pori-pori badan. Akhirnya ijak melalui peredaran darah. Cuma ureueng inong setiap buleuen na mengeluarkan darah. Jadi darah peunyakét méuh bunoe iteubiet melalui darah halangan. Laju ureueng inong jeuet pakai méuh, karena darah peunyakét méuh iteubiet melalui setiap bulan. Di kamoe ureueng agam ka hana meurumpok ureueng agam nyang bloe pampers kan? Hana, maka jih ureueng agam jeuet pakai-pakai méuh. Malah inoe ureueng agam kalah dalam dakuek dalam sebuah. Hana turi lé. LGBT dia. Nyan meunan beulian. Ka geukheun lé mak bak agam nyan, hai nyak, na ka deungoe. Eh, di lamé. Beulian di kampang, pat beda. Mak, geutem kan? Hai geutem, nyang keunyoe geutem kan lagèe tan geutem keunyoe. Peue-peue jeulamé nyang tadeungoe tan beulian di rumoh nyoe tabatok reubah rumoh. Mak, meunyoe geutem bèk tapeugah bak lé, teuka ganteng geutem lé, teuka jak woe. Takeugèk raja, insya Allah kamoe sediakan jeulamé. Ibeudôh meunan nyan, iwoe ju. Ikheun mak, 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 lôn ka lôn jak. Ho ka jak? Ka mita jeulamé. Nyang maté kah-kah jeulamé gulai woe. Nyoe duduek nan jeulamé. Nyang deh kah hana mumang, ka teuma-teuma mumang lé kah. Mak, man jadda wajada. Siapa yang bersungguh pasti mendapat. Ibeudôh cok droe ya ju laôt. Idong teuma binéh panté mubuek ju. Iseut di laôt, iseut. Dudoe Allah neupeurintah malaikat Jibril, "Ya malaikat, situlông peugah siat." Dudoe geubeudôh malaikat geupeurupat dudoe geungkot, geungkot rayeuk. Peugah peue laôt. Wahai eungkôt-eungkôt mandum dari biléh, meunéng, surée, yék mandum. Trok bak eungkôt rambue deungoe mandum. Peugah peue lingkot rayeuk, rayeuk malaikat geurupat droe. Nyan cikalon nibak bak binéh panté aneuk muda teungoh iteuk laôt. Nyan bak abah jih berlian, berlian, berlian. Nyan meunyoe tho laôt maté keu mandum awak kah. Iseuôt lingkot ma kiban nyoe, peue kiban? Ka kacok berlian bak pungo laôt, ubé ék kabot, biléh ubé ék, ubé biléh. Yée ubé yée, paroe ubé paroe. Ka puplueng keudéh binéh panté, ka tiek keudéh donya keudéh, meunyoe jitho laôt maté keu mandum. Padahai malaikat buet umat geuyue lé Allah. Ibeudôh teungku mi pupo teuk na ngon iku bram brum bram brum ateueh panté. Ibeudôh aneuk muda nyan ikuek ju beulian nyawa ju. Ipakat mak-mak, ipakat mak nyan toh raja. Mak, kami beulian. Buta beulian kiyong lampang. Kon kiyong mak neujak aju. Jibulang beulian kudeh bak rumoh raja. Ikeue ikeue. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nyoe kamoe ka siap raja, pat jeulamé. Nyang kah peue kupeuéh jeulamé nyan malam nyoe? Mantong hana yakin geupiké putra. Kon nyoe raja jeulamé, lakée di kampang teubompang. Blang geubuka meublé-blé beulian. Teuadé raja hana peue-peue haba. Padahai aneuk muda nyan lôn itam. Sang nyoe maté lampu pih ada jeuet aneuk ho ureueng. Tapi aneuk dara bunoe beureutéh tadi. Pakon? Man jadda wajada. Siapa yang bersungguh pasti neujak beuet ateueh beusunggoh-sunggoh. Alhamdulillah. Maka jih jak beuet na dua. Na model jak beuet, na model mita iéleumé. Nyang model jak beuet, ukeue nyang geuyue lé gurée patéh, nyan jak beuet. Teungoh-teungoh taduek ka geuhôi, hai nyak, ka tem jak boh pupuk padé lôn siat. Gon lôn buet. Cok pupuk ka gulang lam-lam nyan. Iwoe inan ka geuhôi lé teungku, hai nyak, ka tem jak boh WC lôn siat. Gon lôn buet. Na teungoh duek-duek lé siat, hai nyak, ka tem jak bloe kupi lôn siat. Gon. Pokok jih cit bagian geumuyueng-muyueng sagai bak jih. Nyan ureueng jak beuet. Nyan trek-trek malem keurôi ngon gét até ureueng. Nyang keudua, model jak mita iéleumé. Nyang model mita iéleumé 24 jeuem kitab bak jaroe. Meuseu jak manoe na kitab bak keupalang mon ilhat. Wa na'u hurufun tajuru nafaqa wa qasam wa qasam taqassam. Teungoh iboh sabon deungon mapai. Malah icok kitab tukang phon dulu. Teungoh magun deungon mapai nyang mita ileumèe. Sampai keuneuk tutong kitab ngon kompor bak mita ileumèe. Nyang keujeuet na nyang jak beuet, na nyang mita ileumèe. Kedua-duanya asai punya adab, ilmu dapat. Pakon watèe geuék gurèe di balè beudôh, pakon? Karena qumu ila sayyidikum, berdiri kamu menyambut ketua kamu. Beudôh. Watèe salam ngon gurèe, meunyoe gurèe geudong, tanyoe tadong, meunyoe gurèe geuduek, tanyoe tameutu'oh. Sabab bèk meuisyarah sujud. Nyang jeuet sujud, nyang jeuet sujud lam seumayang. Sujud tilawah, sujud syukur, sujud sahwi. Nyan nyang sujud. Sujud lam seumayang, sujud syukur, sujud sahwi, sujud tilawah. Maka hana sujud keu manusia. Seandai jih jeuet sujud keu manusia, sungguh Nabi geuyue sujud peurumoh keu lakoe. Karena masa nyan Nabi teungoh neudong na unta, ikalon Nabi sujud ikeue Nabi. Unta sujud ikeue Nabi. Dudoe sahabat geukalon binatang nyang sujud keu Nabi, binatang nyang hana akai. Tapi kok bisa sujud keu Nabi? Nyoe kamoe manusia leubeh le akai, peue jeuet kamoe hana sujud? Geubeudôh sahabat geuneuk sujud. Bang geuneuk sujud keu Nabi, beudôh, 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 bèk, bèk. Seandai jih jeuet sujud manusia keu manusia, sungguh lôn yue sujud istri kepada suaminya keu Nabi. Tapi han jeuet sujud. Makanya watèe salam ngon lakoe, bèk meuisyarah sujud, biasa mantong. Jeuet tanyoe-tanyoe lakoe, meunan. Nya meunan. Makanya, teuék gurèe di balè beudôh salam. Inong sabe inong, agam sabe agam. Jaga adab. Malah watèe meuseuna gurèe-gurèe kadang leueng pajoh boh cék, kadang mangén. Keucita nyang satu teungku tu. Ambil tanyoe ka malèe, ka baik peugah teungku. Satu lông. Mang beujeuet idéh meusu, keudéh iblueng. Adab. Adab. Cukup penting adab. Man la adaba fahuwa dabbah. Ureueng hana adab lagèe binatang. Adab. Yang pertama, meututoe sopan santun. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam, Teungku. Na beuet uroe nyoe? Na neuk? Gèt. Gèt, Teungku. Nyalah. Oh, Bu, na beuet. Ipike model kui. Aci meusopan bacut. Maka unoe watèe itoh madu dua, tiga unoe. Unoe watèe idong bak kayèe han patah. Padahai ribuan unoe. Meuribèe-ribèe. Tapi watèe idong bak cabeueng kayèe han patah. Nyan unoe lagak. Pakon? Kareuna unoe watèe idong bak kayèe, rasa seunangnya unoe meutuka-tuka nyan. Maka ureueng lagèe unoe kok lagak. Kiban lagak Teungku, pak nyang geudong han jeuet keu peunyakét gob. Unoe bak kayèe dah idong, meusibak bak kayèe hantom peutah idong unoe. Peujeuet tanyoe taduek gampông nyoe hana paih, gampông jih hana paih. Maka geukheun teuk, "Kun kalba pisang, wala takun kalba jilatang." Kon hadih nyang bena pai. "Kun kalba pisang, wala takun kalba jilatang." Beujeuet gata lagèe bak pisang, bèk jeuet gata lagèe bak jilatang. Bak pisang dari pucôk jeuet manfaat sampai ukeue. Pucôk pisang jeuet balot timphan, ôn pisang jeuet balot bu. Alèh nyang pulom, boh pisang nyang putéh cok ripèk, nyang ka masak cok kubada. Boh jantong pisang jeuet ulèe pliek. Pulom até pisang jeuet keu gulèe, bak pisang jeuet keu rakét, ukeue pisang jeuet keu ubat. Leupeuek pisang teupo-teupo aneuk miet hana jak gula. Mandum manfaat. Bak pisang dari pucôk sampai ukeue manfaat. Tapi bak jeulatang teupèh ngon ôn leubeh raya gata. Maka kun kalba pisang wala takun kalba jeulatang. Ya. Makanya nyang paléng peugah peue? Meunan tabiat unoe lagak, bilék toh tatamong meusaboh bilék hana teupèh ngon tanyoe. Malah ikheun lom, "Hai, bilék lôn malam nyoe jeuet." Uma bèk, hai bilék lôn meunan jeuet, hai bilék lôn meunan jeuet. Pakon ho nyang tatamong han jeuet keu peunyakét gob? Nyoe kon bandua tanyoe, ka tumtu. Peue peunyakét ipai. Sabab asai ka tatamong tanyoe cit bah kheun keu gob, hina gurèe, caci gurèe, fitnah gurèe, buka aib gurèe. Cit nyan saja-saja, maka ho lam taduek jeuet keu peunyakét gob, berarti kon ureueng jeulatang. Meunan cit tanyoe nyoe. Tanyoe ureueng inong meunan cit, bèk pat nyang taduek jeuet keu peunyakét gob. Asai ka taduek tanyoe inong ka paké. Ngong, ngong, ngong. Leubeh nyoe lakèe meu'ah ureueng inong. Ureueng inong dua kuat, kuat nafsu, kuat mulut. Geujeueng meunyoe adu mulut ngon ureueng inong beurangkat, hana peue dong, haleue jih. Pah tajam, du, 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 hana dum rukok. Cit ka meunan geubi droeneuh ureueng inong, tapi na keulebihan cit ureueng inong. Ya, meunan. Padum ka na ata unoe, lhèe, peuet. Unoe, watèe idong meumot-mot, peue? Kareuna nyang meutuka-tuka dong. Nyang dong phon ituka itôn yub, nyang itôn ék laén, ék laén, ék laén, ék laén, meutuka-tuka dong. Makanya nyan lagak that keu peumimpin. Hai lôn ka 5 thôn ka kutron lôn ék kah? Nyang ka that. Berarti hana treun-treun bah hana maté keudroe bak dua. Nyang keujeuet meunyoe phon idong bak thot idong, hana treun-treun yub maté unoe nyan. Nyoe kon, sunoe nak babah kayèe. Enteuk jih, alèh idong siat, itreun ju. Itreun, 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 sampai jih keunoe bak ujong keunoe. Nyan ban tabiat unoe, dimeutuka-tuka dong. Maka tanyoe peumimpin, beuna sifeuet unoe, beuna tuka-tuka dong. Boh ka lheueh, lôn keumeung peugah bunoe, meunyoe peureulèe beureukat ileumèe, peurtama beuna adab. Keudua, meunyoe peureulèe ileumèe beubeureukat, beuna mahabbah keu gurèe, beucinta. Beucinta keu gurèe. Maksud cinta nyan bercabang dua. Kon makna cinta untuk meurumpok gurèe, "Bu, love you." Kon nyan. Nyan reubah teungku lam WC nyan. Nyan teungku-teungku teuka ogah bangon. Bereh roh jak love you dari phon tamong pena milik. Maksud cinta inan bercabang dua. Pertama, kalau tanyoe cinta keu gurèe, bèk cari-cari kesalahan gurèe. Nyan meunyoe cinta. Meunyoe cinta keu gurèe, bèk cari-cari kesalahan gurèe. Meunyoe ureueng mencari-cari kesalahan gurèe, tak akan berkat ilmunya. Masalah guru punya salah, karena guru bukan seorang malaikat. Di ateueh langèt na langèt, di ateueh gurèe na gurèe. Seulama tameugurèe bak teungku nyan, bah pun gobnyan ureueng nyang bodoh, jangan kau hina dia, mentang-mentang tabeuet bak gurèe laén leubeh malém, tahina gurèe nyang pernah tabeuet takkan beureukat ilmumu. Karena ka tahina gobnyan, padahai bak gobnyan pernah tabeuet jameun. Tapindah bak gobnyan tabeuet ho laén, nyang taagungkan bak gob gurèe jih, gurèe nyoe tarendahkan. Taaibkan gobnyan, malah takheun lom bak gob, hana jeulaih. Kheun bareh geutak ho-ho je, hana beutôi. Jak kubuet bak teungku jih mantap that. Khutubah mali jeulaih. Nyang po ngeng-ngeng-ngeng deungon that. Tabuka aib gurèe bak ureueng laén nyang menjadi musibah droe, hana beureukat ilmu. Nyang keujeuet dak pun malém woe gampông ék u. Hana beureukat. Tajak bak jalan meusaleuem hai bu. Padahai ureueng malém. Nyang keuinan punca masalah, menghina-hina, mencari-cari aib gurèe. Ulama salaf, ulama khalaf, watèe geuék beuet geumè péng. Keupeue péng? Geutiek lam caleng geuniet, "Ya Allah, deungon beureukat seudeukah nyoe, ya Allah, neutôp aib gurèe bak mata lôn, ya Allah." Ya Allah, deungon beureukat seudeukah nyoe, neutôp aib gurèe bak mata lôn, ya Allah. Nyan ulama salaf, ulama khalaf, ék beuet. Tanyoe tiep ék beuet na bèk péng. Na kubah lam kitab. Kon untuk seudeukah. Nyang keujeuet meunyoe sayang keu gurèe, cinta keu gurèe, bèk buka-buka aib gurèe. Bah binan gurèe. Masalah gurèe na salah, urusan gurèe, kon urusan tanyoe. Bèk mentang-mentang meurumpok gurèe batèe iliek di geupajoh lincah keudroe geukupiah tan. Meukupiah tan geusu, madang teureubeuet lom. Teungku, teungku beureugoe. Bèk tahina-hina. Geutanyoe takalon gohlom kadang teungku meunoe bak geupajoh lincah ateueh batèe, bak geutikui duek rot gai mé ie. Keukeue mangat, oh, po kupiah lôn, ikeu lé ngon bèk lé. Bah kupiah, bah kumbong, meunyoe neutron kumbong pruet droeneuh. Bah na geutanyoe tabloe laén sama langan. Ini kon, bang kata kalau hana kupiah langsung tadabrak. Asal usul dah ada depan. Padahai kadang ikot kupiah kareueng, kadang bulan, kadang buleuen, nyoe kon ci galak that cari-cari aneuk gurèe. Makanya hana beureukat ilmu. Nyang keudua, meunyoe cinta keu gurèe, beuseuring mè doa, doa keu gurèe. Contoh meunoe, "Ya Allah, neupeuamphon desya gurèe lôn, neupeumeu'ah keusalahan gurèe lôn, neupeutamong syeuruga droen gurèe lôn, ya Allah." Keupeue tameudoa keu gurèe? Supaya ileumèe gobnyan bi beubeureukat bagi tanyoe. Andai gurèe hana jimeudoa lé murit, gurèe na nyang meudoa. Soe nyang meudoa keu gurèe? Malaikat dan binatang laôt. Andai murit hana nyang meudoa keu gurèe, hana peue-peue, karena gurèe na nyang soe meudoa. Soe meudoa? Malaikat dan binatang laôt. Keupeue cit tanyoe tameudoa keu gurèe? Supaya meunyak na mahabbah di antara gurèe deungon tanyoe. Maka beuseuring mè doa keu gurèe watèe meudoa. Lagèe tanyoe tatawasul, tawasul ngon Nabi. Maksud tawasul, tamè nama ureueng nyang dekat ngon Allah dalam doa tanyoe. Kon lagèe tawasul ureueng jok proposal bak satpam nyak toe ngon bupati kon. Nyang kon tawasul kheun, nyan perantaraan berarti. Nyang tawasul tamè nama ureueng nyang dekat dengan Allah lam doa tanyoe. Lagèe contoh meunoe, "Ya Allah, dengan beureukat Nabi Muhammad Rasul Droen, ya Allah, neubi lôn beumalém." Nyang berarti tamè nama ureueng nyang dekat ngon Allah lam doa tanyoe. "Ya Allah, dengan beureukat aulia nyoe, ya Allah, neubi beugöt padé lôn lam blang." Tamè nama gobnyan lam doa tanyoe, nyang geukheun tawasul. Maka tawasul na dua, na tawasul bid doa, na doa tawasul. Geutanyoe tayue meudoa bak Teungku. Teungku, neubaca Yasin dekat Teungku. Leumo lôn ka icue beukeulaih. Padahai keudroe kan jeuet cit baca Yasin. Tapi keupeue tayue bak Teungku? Kon Teungku sang, nyoe Teungku baca sang ipuwoe lom. Nyoe droe kubaca nyoe puwoe ipuglong lom. Kon meunan. Lagèe tajak bak Abu Kuta Krueng, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu meudoa keu lôn, Abu." "Peue lôn meudoa?" "Beuna aneuk," ku Abu meudoa. Ka 17 thon lôn kawen, meusineuk hana. Meudoa beuna aneuk. Padahai keudroe kan jeuet cit. Makanya tawasul, tayue bak gobnyan. Na doa mak beuna aneuk. Peue doa? "Rabbi habli minas," droe-droe dua pun hafai malam. "Rabbi habli minas shalih." Nyang tuha-tuha na hafai cit, mudah-mudahan beuna cucoe, ya. "Rabbi habli minas shalihin." Nyan doa Nabi Ibrahim, ya. Nabi Ibrahim meudoa 86 thon. Baru na Nabi Muhammad geumeudoa, geulakée beumubalek arah kiblat dari Baitul Muqaddis keu Ka'bah, 17 buleuen baru geukabul lé Allah. Nabi Muhammad 17 buleuen, Nabi Ibrahim ka 80 thon, Nabi Musa 80 thon. Baru geukabul doa. Tanyoe bunoe beungoh tameudoa, cok uroe beutueng. Nyang peugah lom peujeuet nan doa, tabunoe beungoh dah geutueng, pura tamah doa malam. Na jeuet keu buet dah. "Ud'uni astajib lakum." Lakée ju Allah nyang tueng, tugaih lakée. Ladôm watée geujok lé Allah, bèk hana tathèe-thèe. Tameudoa 2018, geujok 2023. Hana tathèe. Malah tatalakée moto, geujok laén. Na nyang geujok lé Allah, kon lagée talakée. Nyoe lagée talakée meuh roh jak. Ya Allah, neubi iték, ya Allah, meugeupeutrön iték. Peunoh lé putéh, ho neujak. Nyan pih tameudoa geutanyoe, ya Allah, neucok pulang ladôm hai roh jak lé, ya Allah. Maka lé Allah teugeubri geukalon keuadaan hamba, geuputra nyang brat peureulée nyang geubri. Na nyang talakée moto, geujok rumoh. Lagée tanyoe talakée moto. Hana geubi, neulakée Honda hana geubi, neulakée rumoh hana geubi, pakon? Peugah teuk, "Oh, hék keunoe hana geubi bi." Kon hana geubi, tanyoe hana sadar. Geupeusehat ginjal, nyang geulantoe geubi moto. Ginjal saboh M yum, saboh miliar yum ginjal. Meunyoe geupeudong moto saboh M, ginjal sakét, toh neupiléh. Peue neupiléh sakét ginjal neucok moto, peue sehat ginjal neukeubah moto. Kon meunyoe ka idong meunan nungku, ka teuntée piléh nyoe. Neulakée rumoh hana geubi, that jantong. Nyang keujeuet watée raseuki, bék neupandang raseuki péng. Bék neupandang raseuki rumoh, sehat nyoe raseuki. Sehat jantong, sehat paru-paru, sehat ginjal, sehat kolesterol. Reumatik hana, aman mandum. Rumoh sehat, rumoh sehat, aneuk sehat, cuco sehat, meusaboh rumoh sehat walafiat. Tapi gasien. Jamban. Engkau mesin. Pucuk labu makanan. Bawah putéh makanan. Tapi hana sakét. Crôh lé badan, pajoh lé nimiet beungoh, rhot tanoh sampôh-sampôh pajoh lom. Hana sapeue bi-bi Allah. Di aneuk ureueng kaya ban beungoh keunong éh trép. Hana sakét pruet. Geutanyoe aneuk ureueng gasien lam jumpung meu'en, jiculok lé ulèe lam jumpung hana kata-kata. Nyan raseuki geukheun. Makanya beutasyukuri teugeubri. Nyan meunan, poh ka lhèe. Meunyoe peureulèe ileumèe keu beureukat, nyang peurtama adab, nyang keudua mahabbah. Mana mahabbah? Bèk cari-cari aib ureueng. Nyang keudua, bèk Peulom nyang keudua, beuseuring mé gurèe dalam doa. Nyang keutiga, meunyoe peureulèe mahabbah keu gurèe, meunyoe peureulèe beudeukat ileumèe. Nyang keulhèe berkhidmat. Nyoe lakèe meu'ah, Teungku Son bèk iteubiet aneuk nyan su, peue aneuk su. Meu aneuk-aneuk ujong, neupeuteupat lagèe su miet meulasah. Kurang nyaman. Nyang keulhèe. Nyang keulhèe barô beureukat ileumèe berkhidmat. Kiban berkhidmat? Peue nyang geuyue lé gurèe bèk peureunah iteumèe rot su gurèe. Nyan berkhidmat. Nyang keudua, broh lam dayah hana payah geuyue, cok ju. Asai tajak bak WC, gob nyang qada hajat, tanyoe nyang rhah. Ateueh balèe èk manok, mata èk manok, cok ie jak rhah. Lam musala èk manok, rhah. Sampai ka iboh nan lam dayah, agai bileue. Hana peue-peue, berkhidmat. Tapi nyang sering berkhidmat lam dayah nyang bangai-bangai. Nyang lancaran singklek-singklek, jijak kupi. Padahai berkhidmat inan punca malém. Makanya, berkhidmat di dalam dayah nyan saboh punca untuk keberhasilan dalam menuntut. Maka lhèe macam dapat ilmu. Alnyan malam nyoe tasambot kedatangan malam Asyura. Bèk na salah, ta malam Asyura malam Jumat nyoe. Malam Jumat nyoe. Asyura 10 Muharram. 10 Muharram. Bak uroe Asyura, geukheun teuk buleuen nyoe buleuen Syahrul Hurum, buleuen mulia. Buleuen mulia peuet buleuen, lhèe buleuen bergandengan mutawalian. Zulqa'dah, nyoe buleuen mulia. Zulhijjah. Ini Zulkifli. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Lhèe buleuen meugandeng, sibuleuen meupisah. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Nyoe, tanyoe nyoe peue buleuen nyoe? Muharram mulia apa hana? Mulia. Nyang leubeh tinggi deurajat ibadat geulipat-lipat bertepatan bak malam Asyura. Nyan inan tinggi. Karena malam Asyura le keujadian. Peue keujadian malam Asyura? Nyang peurtama, uroe Asyura geupeugöt donya. Nyang keudua geupeugöt Aras, Lauhil Mahfuz, Kursi, seulamat Nabi Nuh daripada tenggelam tsunami masa Nabi Nuh, Seulamat Nabi Ibrahim dalam kobaran api, seulamat Nabi Musa bak keujaran Fir'aun. Geukeumbalikan mata Nabi Allah Yakub, penglihatan Nabi Allah Yakub. Geuangkat Nabi Idris bak teumpat nyang tinggi. Ulôn, paih le keujadian-keujadian. Geupeujeuet Nabi Allah Adam. Geuteurimong taubat Nabi Adam. 30 boh mandum inan. Makanya, soe nyang ibadat bak uroe Asyura, pahala meutamon-tamon geujok lé Allah. Teuma peue ibadat Teungku bak malam nyan? Na nyang terkhusus, hana meusti barangkapeue jeuet. Cuma meunoe, peue meunoe? Dak jeuet malam Asyura, tapeudeb malam Asyura ngon ibadah. Minimal seumayang jamaah. Ijih kan seumayang jamaah nyoe kon malam Asyura mantong. Keulebihan seumayang jamaah, meunoe keulebihan jih. Meuseu taseumayang jamaah. 50 deuh. Nyang geutueng sidroe. 49 droe hana geutueng, sidroe tok geutueng. Nyan pahala 50 geubri. Nyan nyang keulebihan jamaah. Hai Teungku, makmum 50, meusaboh hana geutueng. Geutueng Teungku Imum. Pahala sama geubri. Ada Teungku Imum hana geutueng. Berarti brat nyan, mantong hana geutueng. Meunyoe ata jamaah hana geutueng, ata imum hana geutueng, Allah geutueng jamaah. Nyang teubeuh han salat jamaah. Dum na keulebihan salat jamaah. Tapi dak duek lam dayah hana, na nyang hana jamaah cit, model suboh mintu likot pintu. Na nyang lôk di panteue. Na nyang culok ulèe lé jak utoe. Aki luwa. Tapi ka lam dayah ka patéh ka tapeugah. Na nyang patéh, na nyang hana. Lalu maté ih babah mantong jeuet peuleueh mujahid. Apa jai beudôh mantong. Tapi, seumayang jamaah keulebihan banyak. Dilèe saboh uroe na nèk ngon kakèk. Taat meundua. Cuma aneuk, hana aneuk lé dua geutok rumoh-rumoh biasa. Di kakèk ureueng agam nèk tuha cukup yakin jamaah. Teupeue yakin. Saboh uroe meukeun keu peurumoh, "Hai ho teuh. Empat lôn. Tacok ija krông meunoe bajèe kupiah. Hon jak. Lôn keumeung jak seumayang jamaah u meuseujid." Halah habu meutuwah bèk neujak keuadaan ujeuen geuliwa. Reubah neunteuk droe ka tuha, bungong gaki hana lé. Bèk ka tham tham lôn. Cok ija keunoe. Ka cok ija lé nèk, jok pinggang ija krông, su bajèe, su kupiah, beurangkat. Geutreun dari rumoh, plak pluk, plak pluk, lam liet. Trok 10 meter, meujungkat gaki u langèt. Reubah. Ban ka reubah teuduek geuh ija meulabô, bajèe meulabô, kupiah tinggai. Woe rumoh tok-tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allahu Akbar, lakoe nyoe saboh. Geuseuôt memang cit saboh. Ka lôn peugah bèk neujak reubah, pakon lé batat that-that ilèe. Tok bajèe laén ngon ija krông, ija jamaah lom. Hai peuseumeudah lagèe nyoe ujeuen-ujeuen, lé ka reubah, bèk neujak deh ka tuha. Hai dan pèng-pèng ngon droeneuh, hai peuseumeudah lé nyoe. Cok aju keunoe, 15 manyam kumè jameun. Ulang 15 manyam, lalu ceumutang. Pindah ke lôn lah. Nyan keuh lôn, dalam lôn bayeue, meunyoe that lagèe bayeue, gadoh lôn keu rumoh, cuba. Jok di nyoe keunan pungo tapi. Nyan, ka keuh beudôh nèk inong jok aju ija krông, jok bajèe kupiah trok jak lom. Beudôh nèk agam trôn dari rumoh plak plup, plak plup jak. Na 5 meter geulupè reubah lom. Woe lom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai kumubuet lé lôn lakoe nyoe na, lé ka dua boh ka lempel. Allahu Akbar, lakoe nyoe. Cok lom meunoe, le that bloe bajèe. Nyoe hana lé. Nyoe ka lhèe boh, nyoe. Nyoe reubah sigoe teuk, neugisa lom nyan daster lom sôk. Dudoe beudôh nèk sôk bajèe beurangkat lom. Beurangkat jak, jak, jak. Trok 5 meter pè reubah lom. Memang cukup brat tuha ka. Geubeudôh lom, ka rumoh lom. Assalamualaikum. Bom salam. Nyang paih lakoe nyoe taikat bak tameh. Kalau kupeugah péng neujak lé, neu lé bajée ka saboh dua lhée boh, ka lhée péng lôn teumeurah lé, lakoe meutuah neusayang keu lôn. Ngajak nyang ngon ni godeuk. Nyang beudôh nèk geujok bajée saboh teuk, bajée jakrong kupiah. Beudôh geubeurangkat lom bang geubuka pintoe, ka aneuk muda teudong. Bak pintoe teudong. Kheun muda hana jak. Ajak meuseujid, ajak meu'ah. Seumayang nyan meu'ah, pahala 27, peulom sapeue, teukeubim teugoe-goe imum, raya lom pahala. Boh ék keunoe, na ukok. Peue ka? Ék teukok lôn nyang ukok umé meuseujid, gada ali ék keubah teuh. Keupeue mang gaya kok lôn ka? Ék yue lé that beurah, tuha-tuha lé that gaya. Ék noe yue. Geuék teuk, ikot lé aneuk muda nyan lam liek, plap, plup, plap, plup, plap, plup, plap, plup, imé keudeh meuseujid. Trok bak trang meuseujid peuduek. Ah, tamong yue, seumayang. Mai ka, bèk kuat that manyong. Ka tabi pre teumanyong, dah nyan, tamong deh. Aku geutamong nèk nyan seumayang, geuseumayang, meuratéb-meuratéb, doa-doa, ka seuleusai badak mandum geuteubiet ka oh. Bang geuteubiet ka teudong lom jih inan. Mantong inoe goe. Teuh rot. OPP ya. Hai pulang pergi. Bèk ulok-ulok droe, kata tiongkok geugok ngon po dah. Keunoe juga po lah. Beudôh aneuk muda nyan ikot lom. Ma teutakot ureueng tuha, gaki ka meurôh-rôh. Ikot lé aneuk muda ipo, plap, plup, plap, plup, plap, plup, lé iek trok di rumoh. Plap ikot. Lé peuduek lam rumoh, tamong ju. Dara barô ka meunoe ka preh. Dara barô thon tinggi. Hai namu dara barô ka 78. Ha. Ka keu lé nèk nyan, man ka gaya lôn kawoe, ka urusan. Ka peugah nan gilée soe lé kah göt that kai keu gaya kok-kok lôn. Padahai ka meunoe ka rubah-rubah, watèe kujak kah göt that kai soe lé kah. Bèk keupeue lôn hana peureulèe. Meuting droen ka lôn kujak, ka lôn kumé meuseujid ka jeuet ka trok rumoh lom. Tamong ju dara barô ka meunoe ka preh. Hana, dak tamong hana dapat lé. Jigeuroi lôn keudroe. Boh, damai geude, damai geude, lé sapo gura. Ka peugah nan, gilée soe lé ka. Ureueng kui lôn meunoe hana ka peugah, teuka ka meubiasa ngon lôn, teungoh kadang na khauri-khauri kutuhom nan, ka peugah soe nan ka. Bèk keupeue nan lôn hana peureulèe. Ka peugah aju bèk ka puih até lôn ka geugli. Itu aneuk muda nyang ka jeuet. Nyoe meunyoe kupeugah nan lôn bèk yo lé. Peue yo teuma nama, apa arti sebuah nama? Ka, meunyoe kupeugah nan lôn bèk yo lé. Nyoe kan, peue yo manga peugah aju. Lôn Iblih. Teuduek. Muka khop, khop teuduek. Ih, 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 Iblih ya. Ikheun Iblih, beudôh. Beudôh, kalau kuah meunoe aku pih maya. Beudôh. Ka, Iblih, ka ya Allah. Hana boleh. Beudôh. Yue beudôh. Nyan Iblih ka mubah yue, warna-warna ka mubah. Mata-mata ka mirah. Beudôh. Kalau uah noh bini nyang kle. Mangka ka peugah droe keu Iblih, Iblih keu meungéh keu ureueng seumayang, seumeuntara ka kok lôn ka jak seumayang. Kadang ka Iblih pura-pura kadang. Hana Iblih pura-pura. Nyoe lôn Iblih. Teuma peue jeuet ka kok lôn. Bodoh Allah. Bunoe neutamong lam rumoh neulakèe bajèe bak peurumoh nyoe. Nyoe. Kon jak? Nyang seumayang jamaah, peureulèe 27. Le pahala dah na geutueng, dah lôn tueng dah gok di pahala sama lé Allah. Na tueng meuseujid jak? Hana. Reubah kan? Nyoe. Pat reubah na? Miné bau. Nyan watèe reubah droe miné bau na lôn sampéng, tapi hana neukalon ka na lôn makhluk halôh. Nyan reubah droeneuh wam jak jamaah walaupun hana trok, kana niet lam até neuh ikhlas that-that neujak jamaah walaupun hana trok, ngon wam reubah neuh geupeuampon desya droeneuh lé Allah. Oh, mati gohlom trok geupeuampon desya. Geupeuampon desya kana reubah neuh. Marayeuk that leubeh jamaah, gohlom tajamaah gampông ah. Beureh dah nanti bulu reubah ah. Bèk ulok-ulok droeneuh. Tapi lôn na reubah, na reubah lom, gitu bah. Hana piah peugah sigoe teupeu. Nyan na tamong rumoh, lakèe bajèe bak peurumoh nyoe. Nyoe. Nyan seumayang jamaah lom nyoe. Nyoe. Na trok meuseujid. Hana. Reubah nyoe. Nyoe. Pat reubah? Ini bak coklat. Nyan reubah kali keudua, nyan geupeuampon desya mak lé Allah. Berarti wa goe reubah, wa droe ampon. Wa droe ampon. Mam di bunoe kubalek-balek. Mam bereh. Beleh, bereh, bereh. Nyan tamong lom lam rumoh, ya. Nyoe. Lakèe bajèe bak peurumoh, ya. Nyoe. Na ibi, ibi pim pèk-pèk. Nyan keuh neuteubiet lom, neujak meuseujid, na trok. Hana. Pakon? Reubah. Pat reubah? Ini bak pineung. Nyan na lôn di sampéng kukalon. Nyan reubah kali nyang keulhèe geupeuampon desya ayah. Reubah peurtama desya droeneuh, reubah keudua desya mak neuh, reubah keulhèe desya ayah. Lhèe droe, lhèe droe reubah, lhèe droe ampon. Uma bereh. Nyan tamong lom nyoe. Nyoe. Neusôk bajèe lom nyoe. Nyoe. Na trok meuseujid. Hana. Peue nyang na trok? Kakok kah? Keupeue kakok lom? Nyang ka kreueh meusu. Bunoe, meunyoe hana lôn kok kali nyang keupeuet, meunyoe teumpat neujak reubah neuh lom, geupeuampon desya ureueng gampông nyoe. Berarti maka jika ako nyang bèk reubah lom. Dah beutôi bunoe kah-kah reubah nyoe. Rupanya Iblih ima abéh biet-biet. Hana iteumeung bak phon keudua keulhèe, ipat iteumeung. Nyang keujeuet meunyoe tanyoe seumayang jamaah, glah fardu kifayah ureueng laén. Maka jih meunyoe gampông hana peugöt jamaah, maka boh gampông teuh desya. Syukur dayah gampông tanyoe na dayah, na jamaah, walaupun meulasah meuti lampu. Geujak meulasah buleuen Ramadhan seujuek lé. Sithon sigoe seujuek meulasah. Syukur na dayah. Nyang keujeuet nyoe peurangkat desa na dayah peutimang beugöt. Pakon lôn peugah meunan. Dayah nyoe ibarat geulayang. Watèe tatok geulayang lam blang nyan watèe ék nyan beureutoh kreueh beuneuk. Angén kok tiga. Tapi nyan geulayang ila teungoh ilakèe beuneuk. Hana bi neupeutheun. Nyan meunyoe neupeutheun geulayang teungoh lakèe beuneuk, dua kemungkinan. Nyang peurtama, meunyoe kon patah tuleueng, putôh beuneuk. Meunan cit dayah. Geuduek rapat abi geulakèe seng siôn sapo, peutheun hana jok. Nyoe kon maté dayah, gadôh abi. Singoh teuka maté dayah barô duek. Angga hana roh tajok, keupeue lom. Keupeue lom. Nyang keujeuet seumantong na, "Iza aradallahu khairan li ibadihi ba'asallahu liman yazkuruh." Meunyoe Allah geuneuk bi göt keu saboh-saboh gampông, geukirém sidroe ureueng keu peuingat. "Iza aradallahu syarran li ibadihi ba'asallahu liman yasyghuluh." Meunyoe Allah geuneuk bi brok keu saboh-saboh gampông, geukirém ureueng peulalée. Teuma gampông tanyoe geukirém ureueng peulalée, ureueng peuingat geukirém. Ureueng peuingat. Berarti tanda gampông nyoe geuneuk bi peue lé Allah? Geuneuk bi göt. Barokon aneuk miet meu'en bak jalan peue bak awak. Abang banting adik bang. Ci bèk na dayah lam gampông nyoe bak abah nyan. Tapi seulama na dayah peue bak abah? Allah wujud qidam baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi. Qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayyah, sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Bak abah aneuk miet. Seulama na dayah. Peureulèe peugah aneuk miet droen mak-mak mantong kiban nyan. La ilaha illallah. Kalimah thayyibah aneuk beukaitan maté. Meunyoe han ék takheun ngon lidah, Allah, Allah ingat lam até. Nyang bak abah mak, ci nyoe hana dayah. Kalau ingin melihat ikan. Ya salam. Bèk lé na seunang na dayah lam gampông. Seunang mak. Seunang. Minimal lé aneuk kamoe ho jak jok beuet, kok aman. Moh sikula ka na pak guru. Bak dayah ka na teungku. Angkeu, uroe ban beungoh jak intat bak sikula. Poh 2 baru jak cok. Alèh woe rumoh aneuk miet leubeh bu intat dayah. Malam-malam intat dayah. Maka beh intat mandum tinggai ngon lakoe teuh. Tinggai meupah-pah remote TV luwa. Aman. Bak sikula ka na pak guru, bak dayah ka na teungku. Tinggai maneuk-maneuk lé lôn, masa ka lewat jok lé lôn. Sampai dia teungku nyoe nyang keupeudong nyoe ka. Ben tanyong teungku neupeubeuet nyoe. Nyang keujeuet, oh na teungku neusayang. Bèk neuhina-hina teungku, bèk neuhina-hina ulama. Na keujadian jak hina-hina ulama, jak hina-hina teungku. Jadi na aneuk muda lé. Cukôp bateue akai. Nyang kheun lom nyoe, nyoe tates nyan teungku nyan. Peugah droe teungku ulama lom ka tates sigoe nyoe. Neupakat lhèe peuet sigoe neupakat. Kiban tates? Nyoe, nyoe taeu saleh-saleh droe ngon awak tanyoe. Mantong nyoe awak laén jeuet saleh-saleh droe ngon tanyoe, tapawéh. Kiban peugah, peue ban peugah? Tates sigoe nyoe teungku bukon. Inoe kan? Nyan keubangon peuet. Tamita babun, tapeugah keurunda. Beuhi keurunda. Kalian? Ka ikah u dalam sidroe keumanyét. Hai, kubu gapeue-gapeue. Beuhi teuma dum. Tok lôn ngon ija, ngon ija meutuléh ayat Quran. Oh, ya. Kalian? Hai, peue namanya pakai atai seumayang mayat? Bèk peusaleh-saleh droe, inan tak peusaleh, peusalah nyan. Oh, bareh. Meukat teuh. Peue-peue, dudoe cok saboh peue, balek-balek ngon ija putéh, peuéh lam keurunda, tok keurunda gulam teuh. Mé keurunda bah bak rumoh ulama sufi, ureueng tasawuf that. Ureueng banyak zikir. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Geubuka pintoe. Peue na? Abu, teuma manyét lé nak tanom mo. Manyét. Nyoe manyét. Manyét. Dudoe keupada Abu nyan geuduek di geudong di binéh keurunda. Peugah haba that geuteumanyong teuk. Nyang tanyong nyoe hadih nyan. Kada ada mana? Ka nyoe manyét nyoe ureueng meuiman. Ha. Nyan nyang peugah-peugah haba keu manyét tanyong tu kada. Karena saksian ureueng laén lagèe geusaksi, mudah-mudahan beulagèe geuseuôt lé ureueng gampông meunan beupeuduek lé Allah. Ka nyoe manyét nyoe ureueng meuiman, nyoe seuôt lé lagèe lé. Ka nyoe manyét nyoe asoe syeuruga, nyoe lé. Ka nyoe manyét nyoe ureueng jroh, nyoe. Ka nyoe manyét nyoe ureueng meutuwah, nyoe. Cukéh lé ngon budak nyoe udeb dalam. Ka ku geutanyong lé Abu, ka abéh geutanyong mandum mata nyan geukheun lom, gét. Seumayang. Geudong. Allahu Akbar. Lagèe na seumayang. Takbir pertama Fatihah. Allahu Akbar. Takbir kedua. Oh, tak payah dah. Hah? Seulaweuet. Allahu Akbar. Takbir keulhèe doa. Meunyoe agam, Allahummaghfir lahu. Meunyoe inong, Allahummaghfir laha. Meunyoe bencong, Allahummaghfir lah. Ulèe. Meunyoe bencong, Allahummaghfir lahu warhamhu. Baik, kenapa teman? Huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna, ana, nahnu, fa'ala. Belajarnya, no? Nyang tatu'oh dhamir. Karena dhamir jih ad-dhamiru ya'udu ila aqrab. Dhamir ho nyang toe keunan teupeu. Nyang lheueh amai surah nyan ayah di rumoh, lheueh peujoh bu ho nyang toe keunan teupeu bang. Toe ngandok, ngandok, toe ngandok pintoe, ngandok pintoe, ho nyang toe nyang keunan keupeue keunan bang? Az-zamiru ya'udu ila aqrab. Ho nyang toe keunan pintoe. Nyang cukôp sakét peurumoh deungon jilbab nyan khauri. Kamu keumak kuah takeumeun. Mang pada beurap maka lakoe model nyan mantap. Bokai lah, nyang peureulèe peugah seumayang tu. Takbir pertama Fatihah, takbir kedua selawat, takbir keulhèe doa, takbir keupeuet doa. Lheueh seumayang, lheueh saleuem, lheueh. Geukheun bak awak nyoe lhèe tu. Nyoe ka lheueh lôn seumayang, ka jeuet mè kubu. Khe mè kubu, mè kubu lôn deh. Cok aja manyét-manyét, mè ju troh di rumoh buka. Nah. Hui. Hana mè lé nyoe ko. Yok, yok. Ah, kalau buka, ka meunoe ka. Ka kaya teh-teh ulama, ka bèk ka ulama, ulama waréh Nabi nyang ka ucok, kote ko. Lu peugah ka. Ada dapat saut ni, nyoe ka maté. Nyang keuban nyoe. Keu lewat laén. Akah-akah. Oh, kalau lôn kah meunoe paksa kayue yak teh nyan. Pane teupeu kadang nyang keuramat tu. Ha, cok. Malah kah sabab na lôn kanyong nyan nyurung jrah nyok. Ha, cok manyét. Dong, tunjuk manyét kubu. Nyang keujeuet bèk dak mayang-mayang ureueng malém. Setiap ulama na keuramah, teuma na nyang deuh, na nyang hana. Ladôm deuh-deuh jeuet keuramat, ladôm hana deuh. Tapi setiap ureueng malém na geubi. Karena setiap manusia na titel, teuma beda-beda. Bak nabi geujok irhas, bak rasul geujok mukjizat, bak ulama geujok karamah. Bak ureueng kaya hana seumayang istidraj, geulurong, makèh hana seumayang, padé beurutoh lagak. Geutanyoe nyang seumayang. Sigoe geutanyoe tikui, tikui lagi. Sampai ureueng ka seumayang, hana yakin lé, ai ka seumayang. Lé peue jeuet, na, oke, brat seumayang padé, ini seumayang kan. Tekoh menang ujan, ujong ujan, tekoh lé na lé. Bèk ragu, istidraj. Geulurong mata Aceh, geulurong. Nyan titel. Alian. Alian bak Yahudi. Sihir ka, bak sihir. Alian pulom, maunah, i'anah, na titel-titel masing-masing. Maka bak ulama, bak aulia karamah. Karamah. Geujeuet bèk coba-coba jak teh-teh ulama bèk. Keumeurka teuntèe. Nyang leubeh menyakitkan, dan maté meurumpok mengucap dua kalimat syahadah. Karena al ulama'u warasatul anbiya. Ulama waréh nabi, bèk caci-caci ulama. Boh kai lé. Peureulèe lôn peugah meunoe, salat jamaah. Malam Asyura minimal salat jamaah. Nyang keudua, neupuasa uroe nyan cuk. Puasa apa nunggu? Puasa Asyura. Kiban cara taniet, sahaja lôn puasa sunat Asyura karena Allah. Hana payah beurangkat, bèk. Bèk sahaja lôn puasa sunat Asyura dua rakaat, hana payah beurangkat. Allahu Akbar. Pikir lakoe seumayang pue kah? Teungku, meuseu lôn qada Ramadan, jeuet lôn gabong dua, hai sahaja lôn qada puasa Ramadan serta sunat Syawal. Jeuet, jeuet. Tapi na pendapat peugah hana payah gabong. Neuqada Ramadan, Asyura ilok keudroe dalam. Lagèe droe neuqada puasa uroe Senin, nyan pahala Senin itamong keudroe. Neuqada puasa uroe Hamèh. Pahala Hamèh itamong keudroe. Iji meunyoe ka takoh bak teuntang, bak pisang reubah laju iji. Saban rayeuk bak seuncang. Nanti bak pisang bah rayeuk jih. Meunyoe ka taniet qadha, sunat-sunat, ih, tamong uroe dalam. Hai Teungku, hampa ka biasa beugabong. Nyan kiban? Boleh, gabong boleh, dak gabong boleh. Lagèe ureueng pakèk cadar pih jeuet, hana pih jeuet. Hah? Nah, nyang bèk meuhina-hina, bèk enteuk nyang pakèk teungku gob, hana jeuet ureueng hana pakèk cadar kan. Nyang hana pakèk cadar, kheun keu awak pakèk cadar. Lagèe ninja. Nyang salah nyan keuh bak sombong, gadoh kheun-kheun gob. Padahai nyan kana khilaf. Na pendapat ulama wajéb pakèk cadar, na pendapat ulama hana. Berarti selama mantong na khilaf pendapat tinggai memilih. Teuma nyang lagak dah Teungku, nyang lagak pih pakèk cadar lah. Nyang pakèk cadar leubeh seulamat. Adak neudong poto 12 uroe ci boh bak HP, soe na eu. Nyoe aneuk muda ieu meunoe, i cukeh-cukeh ditulak lé. Dikeue deungon aneuk ka eu, aneuk mata tu, hotan. Aneuk eu aneuk muda aneuk galak. Aci dong poto bèk pakèk jilbab, takue mariet-ariet. Nyan siueng poto sijeuem. Ipeuraya lé ngon, "Heu, bolu. Heu, leungoh, leungoh." Nyang kaya desya lam teungeut nyan kaya. Kiban maksud desya lam teungeut Teungku? Po poto teungeut, poto teungoh igoe. Nyan kan desya lam teungeut nyan kaya. Keujeuet nyang na-na poto nyang model-model nyan tarék balek keudeh. Bèk meuipubuet maksiet gob gara-gara poto tanyoe. Nyan meunan, ureueng inong punya kehormatan.